Beş biñden fazla rus arbiyleri Qırım toprağına köz qoydı. Olar rus işğalci akimiyetiniñ vade etken toprağı içün sırada turalar. Bu aqta Qırımda Ukraina prezidenti temsilciligi bildire. Olar işğalcilerniñ devlet reyestrleriniñ bilgilerine esaslana. Endiden 447 işğalci topraq berilüvi aqqında bilgi aldı. Esasen topraq Qırımnıñ şimaliy-ğarbiy tarafında ayırıldı. Topraqnı Ukrainağa qarşı cenkleşip yaralanğan ya da ölgenlerniñ ailelerine vade eteler ve bu tek devlet ordusına degil de, Vagner paralı askerlerine de berile. Küçük qayıq saiplerine Kefede limandan 1 kilometr uzaqlıqta yaldamağa yasaqlandı. Bu aqta Milliy qarşılıq merkezinde bildireler. Deñiz akvatoriyasında mudafaa quvetleştirilüvini Ukrainanıñ işğalcilerniñ arbiy bölüklerine yapqan muvafaqiyetli ücümlerinen bağlaylar. Batqan barjalar Keriç köpürine kimseni yaqınlaştırmamalı. Limanda bu kibi mudafaa taktikası uydudan köründi. Analitik Satan ve gezegen.com servisiniñ fotoresimlerinde 19 avgust künü köpürniñ cenübiy taraflarında iç bir şey körünmey. 2 kün soñra ise eki gemi peyda ola. Daa 2 kün soñra üçünci gemi. 26 avgust resimlerinde ise bu kibi gemilerniñ sayısı altığa arttı. Batqan gemiler arasında menzil 200 metrni teşkil ete. Beş gemi yarımada ve Tuzla burunı arasında yerleşmekte. Körünişke köre, bu kibi menzil küçük qayıqlarnıñ ve ekipajsız dronlarnıñ keçmesi içün yeterli. Ukraina askerleriniñ rus işğalcileriniñ Qırımdaki er bir noqtasına elleri uzana bile. Bu aqta ATR telekanalınıñ yayınında Odessa vilâyeti arbiy memuriyet başınıñ spikeri Sergey Bratçuk bildirdi. Onıñ bildirgenine köre, Ukraina istihbaratınıñ er şeyden haberi bar. Bunıñ içün olarğa Qırımdan partizanlar yardımcı olalar. Bratçuknıñ fikirince, bunıñ isbatı Qırımda yerleşken rus işğalci noqtalarına yapılğan daimiy ücümler ve Tarhankutta olğanı kibi Ukraina arbiyleriniñ yapqan mahsus operatsiyalarıdır. Звичайно, зараз ніхто не говорить про те, що ця вогнева лавина вона має впасти на півострів, на голови кримчан, як вони кричали, деякі зрадники там каміння з неба. Цього не буде. Буде поступове просування по цих напрямках, буде продовження етапу демілітаризації тимчасово окупованого Криму. Silâlı rus quvetçileri Aqmescit rayonı sakininiñ evine basıp kirdi. 47 yaşındaki er adamnı tekrarlı şekilde rus ordusını Rusiyede yasaqlanğan içtimaiy ağlarda aqaretlegeninde qabaatladılar. Nasıl etip mabüs endi ekinci defa rus ordusını aqaretlegenini rus işğalcileri aytmadı. Amma qabaatlavlarında daa emin körünmek içün rus işğalcileri sanki dersin toban otu tapqanlar. Aqmescit sakinini apishanege attılar. Büyük ihtimal, oña qarşı cinaiy dava açacaqlar. Rus işğalcileri qırımtatarlarnı mankurtlarğa çevirmege tırışa, yani bir-birlerini desteklememelerini istey. Bu aqta 4 kün Aqmescit apishanesinde tutulğan Ruslan Kontuganskiy bildirdi. Ruslan tutulğan 22 qırımtatarlarından biridir. Olarnı keçken afta işğalci Kiyev rayon mahkemesi binası ögünde tutqan ediler. Malüm olğanı kibi, o kün qanunsızca tutulğan altı qırımtatarına apiste bulunuv müddeti ile bağlı üküm çıqarılğan edi. Попытка сделать так, чтобы к зданиям суда не приходили люди, чтобы они все более и более становились равнодушными к проблемам своих единоверцев. Вот манкурты были такие люди, да, вот, то есть попытка делать из людей, из живого, заботящегося друг о друга народа, сделать как бы толпу манкуртов. То есть вот это их как бы цель. Она, ну, вот, очевидно, объективно, то есть и, ну, всем понятно.